Põhiline on see, et inimesed märkaksid vaest enda kõrval. Mis kuradi vaeste märkamise huinjaad sa siin reklaamid? Äkki me peaks mõtlema välja mingisugused märgid või asjad, mille järgi me ei paremini ära tunne. Ma üks mingi sellise ürituse korraldada, kus nad tulevad kõik kokku ja siis ma pean neile kõne ja siis annan kõigile märgid. Eestis elab 29% elanikkonnast allpool vaesuspiiri. Me ei saa kõigile märke anda eelarvele 6-kordselt lõhki. No ma juba tegelesin probleemiga ja lahendus on leitud. Me võiksime tekitada eelnõu, mis keelab vaesus propageerivalt viibida avalikult linnaruumis.